דער רמב"ם ברענגט, הלכות תענית, פרק א', הלכה א', מצוות עשה מן התורה לזעוק על כל צרה שתבוא על הציבור, בדיוק לשון הרמב"ם, דער רמב"ם אין פרק א', הלכה א', סטעיטס דעט איטס א מצוות מצוה עשה מן התורה, מאוסט אוו וואט פיפל דו איז קוועסטשענעבל איף איטס א מצוה, באט מצוות עשה מן התורה דערס ווערי פיו טינגס, כזית מצה פסח עט נייט איז מצוות עשה מן התורה, היער דער רמב"ם סעז מצוות עשה מן התורה לזעוק טו קריי על כל צרה שתבוא על הציבור, דער רמב"ם איז מדייק, עני עני גזירה דעט וואס דאן עגענסט א ציבור, עגענסט א קהילה, עגענסט די אנלי קהילה דעט איז מתנהג בדרכי החתם סופר, מרא דאתרא, מרא דארעא, באט די רמב"ם איז סעינג עני צרה דעט איז קאוזד טו א קהילה, איטס א מצוות עשה טו סקרים אבאוט איט, טו קריי אבאוט איט. און די רמב"ם עדס, און די רמב"ם לייגט צו אין די צווייטע הלכה, פרק א' הלכה ב', ודבר זה הוא מדרכי התשובה. די רמב"ם עדס אין די פאלאואינג הלכה דעט דיס איז פארט אוו תשובה. אין וואט וועי? זאגט דער רמב"ם אין די דריטע הלכה, ואם לא יזעקו, ענד איף ווי וויל נאט פיל דעט ווי העוו טו קריי, טו סקרים, טו מעיק נויז אבאוט איט, הרי זו אכזריות, דיס איז קרועלטי, נאט טו בי פורש מן הציבור, נאט טו קאם, נאט טו טו עוועיד, טו עסקעיפ, נאט טו קאם, די הואעווער דאז איט שוד נאו דעט נאט אנלי איז נאט מקיים מצוות עשה מן התורה, באט הי איז קרועל, איטס קרועל. ותוסיף סעז, זאגט דער רמב"ם א געפערליכע זאך, ותוסיף הצרה צרות אחרות, איף די רמב"ם סעז דעט איף ווי אר נאט גאוינג טו רעספאנד טו איט, איף ווי אר נאט גאוינג טו פראטעסט, איף ווי אר נאט גאוינג טו דו וואט ווי העוו טו דו, דיס וויל קאוז פורדער צרות פאר די פיפל. די גמרא ברענגט אין סוטה י"א עמוד א', סנהדרין כ"ו עמוד א', אמר רב סימאי, שלשה היו באותה עצה, מען ליינט יעצט די פרשה שמות וארא בא, די עצה וואס איז געווען צו פרעה איז געווען דריי מענטשן זאגט רב סימאי, דריי מענטשן זענען געווען זענען האבן געזיצן מיט פרעה אויף די עצה וואס צו טוען ווי אזוי צו פייניגן די אידן, בלעם. איוב, יתרו, די דריי. זאגט די גמרא ווייטער אמר רב סימאי, בלעם שיעץ נהרג. איוב ששתק נידון ביסורים. יתרו שברח זכה מבני בניו. שישבו בלשכת הגזית. די גמרא אין סוטה אין סנהדרין, די גמרא איז סעינג דעט ווען פרעה ווען פרעה וואס וואס קאנסידערינג האו טו האו טו הערט, ווי זאגט מען פייניגן? האו טו טארטשער, האו טו טארטשער די אידן. הי העד טרי פיפל סיטינג וויט הים, בלעם, איוב, און יתרו. בלעם הו קעים וויט דיס הארעבל סאדזשעסשאן, נערל פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן גאט האלד אוו הים אין די תרגום ירושלמי אין די ביגינינג אוו פרשת מטות ענד הי קילד הים. יתרו שברח, יתרו שברח, היז טשילדרען, היז טשילדרען, היז גרעיט גרענד טשילדרען, גאט טו בי אין סנהדרין. איוב ששתק נידון ביסורין. פרעגט דער בריסקער רב, פארוואס? ער איז דאך געווען שטיל. פארוואס האט איוב געכאפט אזא עונש פון יסורים? מילא בלעם יעץ, יתרו ברח, אבער איוב איז געווען שטיל, פארוואס קומט אים יסורים? די גמרא איז סעינג דעט די טרי פיפל הו ווער טוגעדער וויט פרעה וויט די וויט די עצה טו טארטשער די אידן וואס בלעם, איוב און יתרו. בלעם דעט ווענט דעט געיוו די איידיע געיוו די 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 וועי האו טו טארטשער די אידן לייק ווי אנפארטשענעטלי סי היער, נהרג, הי וואס קילד ביי פנחס. יתרו שברח, הי גאט הי גאט די שכר דעט היז גרעיט גרענדטשילדרען ווער דיינים אין סנהדרין. איוב ששתק, הי גאט די פאנישמענט אף יסורים. עסקט די בריסקער רב ר' וועלוועלע וויי? הי דינט דו עניטינג. איטס נאט לייק בלעם, בלעם דיד, הי דינט דו עניטינג. סעז די בריסקער רב דעט די ענסער איז איף סאמבאדי איז דואינג סאטש א הארעבל טינג, איף סאמבאדי איז קאוזינג א צרה טו די ציבור ענד יו אר קווייעט, איטס א סין, ענד יו נאו וואט? וויל פראוו איט טו יו, סעז די בריסקער רב, ווען יו ווען יו קענאט בריד, ווען יו ווען יו ווען יו הערט, ווען יו העוו א קאלד, ווען יו העוו א פלו, ווען יו העוו קאראנא, יו הארדלי בריד ענד יו קענאט מאוו יור הענדס, יו סקריעם אאו! וואט איז איט העלפינג יו? איז איט העלפינג יו דעט יו סקריעם? נאו! באט איף איט הערטס יו סקריעם, איף יו קוד סיט דער ענד בי קווייעט יו סין ענד דערפאר יו גאט יסורים, יו גאט יו גאט סיקנעסעס דעט וויל טיטש יו דעט ווען יו הערט יו סקריעם ענד איף יו דזשאסט איגנאר איט ענד איף יו דאנט סעי עניטינג יו אר פארט אוו די קריים. דאס זאגט די בריסקער רב אז ווען פארוואס ווען א מענטש ווערט קראנק לא עלינו ער קען נישט אטעמען, ס'טוט אים וויי די קאפ, ס'טוט אים וויי די פיס, ער האט צוטון מיט די בויך, שרייט ער אאו! וואס שרייסטו? וואס מיט שרייען וועסטו קענען אטעמען? בפירוש נישט! נאר וואס אז מ'האט אז ס'טוט וויי שרייט מען. איוב האסט געזיצן דארטן און האסט נישט געזאגט גארנישט איז א ראיה ס'האט דיר נישט וויי געטוען, און אז ס'האט דיר נישט וויי געטוען האסטו געקריגן א עונש פון יסורים. מען האלט דא מיט א געפערליכע עת צרה, מיט שונאים וואס ווילן פשוט מכלה זיין כרם ישראל. וואס זיי ווילן פשוט עוקר זיין די גאנצע, די איינציגע פלאץ וואס איז געבליבן מנהגי נוסח חתם סופר, זיי ווילן עס עוקר זיין מן השורש, און אלעס מיט אזא שנאה, און אלעס פאר דמים תרתי משמע, מען מוז, יעדע איינער מוז צוקומען, מוז קומען מארגן אין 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 די פלאץ אין די אין די ערכאות, זאלן זיי ווייזן, מען דארף זיי ווייזן אז ס'איז דא א עולם דא, אז ס'איז דא א ציבור דא, מען מוז, מען מוז עס טוען, מען קען נישט זיין גלייכגילטיג און זאגן, נע, וואס קען איך שוין העלפן? דאס האט דער בריסקער רב געזאגט. איוב האט געזאגט, וואס קען איך שוין העלפן? בלעם האט געזאגט, פרעה האט עס אנגענומען, וואס קען איך העלפן? כ'וועל זיין שטיל. דאס איז א זאך וואס מען טאר נישט טוען. ס'טוט דיר וויי, זאלסטו שרייען. די שרייען ווען דו טוסט, ווען ס'טוט דיר וויי, העלפט נישט. ס'העלפט גארנישט, די יעדע צער און יעדע מכאוב וואס איז דא, די שרייען העלפט גארנישט, קענסט נעמען רפואות, קענסט טוען אנדערע זאכן, די שרייען העלפט נישט, נאר אז ס'טוט וויי שרייט מען, ס'טוט וויי, די קהילה דא ווערט ממש געפייניגט, געפייניגט פשוט בידי אנשי עוולה, בידי רשעים ארורים, און מען מוז אלע קומען, מען מוז אלע זעהן צוגעבן א האנט צו ווייזן די ערשטע זאך אז אונז זענען אלע צוזאמען, נישט פון די וואס זענען פורשים מן הציבור, לפי שפרש הוציא עצמו מן הכלל כפר בעיקר, נאר מען דארף צושטעלן זיך מארגן יעדע איינער זאל קומען, און בכלל די גאנצע מערכה אז ס'איז דא א שעת הכושר וואלט איך געבעטן יעדע איינער, מען זעהט קלאר אז זייערע מטרה איז אז דא זאל נישט זיין קיין מנין אפילו היינט, אפילו היינט יעצט דא אזוי ווי אונז שטייען דא איז געגאנגען איין רשע און געשלעפט צעהן מענטשן זאל זיין א מנין אין תל אביב דא זאל זיי נישט דאווענען און דער איינער איז שוין געווען דא אפאר מאל איז געווען די צענטע איז ארויסגעגאנגען עס זאל נישט זיין א מנין מען מוז זיך צושטעלן און העלפן יעדער איינער וויפיל ער קען און אפשר מער ווי ער קען, את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, זאל זעהן, זאל זעהן מחזק צו זיין, זאל זיין שטענדיג א מנין, סיי אינמיטן די וואך, סיי שבת, דאס בפרט אז דאס איז, זיי ווייזן אז דאס איז זייער מטרה, דארף מען אויף דעם שטיין און העלפן און טוען וואס מען קען, נישט לאזן אז די קהילה חס ושלום זאל אונטערגיין. But I said, I don't know if I'm going to translate it verbatim, but the point is, there's no question here that there is a war against us, and there is a strong, strong emphasis to make sure that we should undergo. We should not have a minyan, the קהילה should not continue, and this is what they want. Therefore, the same way the Brisker Rov says about Iyov, איוב ששותק, got יסורים, because if it hurts you, you say, "Ouch." You're not quiet and you don't care. It hurts us, and their מטרה is clear. As we daven today מנחה, there was one person that comes here and shouldn't come here, and came and pulled out 10 people to make a minyan in the restaurant, as much as it's acceptable halacha, but he made a minyan in a restaurant so that we shouldn't have these people. And the same person 2 weeks ago, he was the 10th one in the minyan in the morning, and he went outside so there should be no minyan. בחסדי השם, a different person about 10 minutes, 15 minutes later walked in, and we davened late, but we had a minyan. But this is a war declared on our קהילה. פשוט, they want to make sure that we have no minyan, they want to break the קהילה, and therefore I think there's no question about it. בעת צרה, we have all to be, first of all, tomorrow in court, and make sure two things. First of all, that we are all united. And number two, that we are here. And not like they said that we have nobody. We have ברוך השם minyanim that they don't have as on such a regular basis. We have minyanim almost every time, and we should be מחזק the minyanim. די גמרא ברענגט אין גיטין דף נ"ו עמוד ב', אין סנהדרין דף כ"ד עמוד ב', אמר רבי יוחנן, כל המיצר לישראל נעשה ראש. אין די הגהות אשרי אין עירובין פרק ו' says כל המיצר לישראל אסור להתפלל, anybody that is making a צרה to אידן, you are not allowed to count him to minyan, you are not allowed to let him daven when he has yahrzeit, you are not allowed to give aliyah, כל המיצר לישראל, in our case, נעשה ראש, he calls himself ראש הקהל. הושיעה צדיקים השם מעוזם בעת צרה. The נביא ירמיה says, מקווה ישראל מושיעו בעת צרה. Who saves? דער ירמיהו הנביא זאגט, מקווה ישראל מושיעו בעת צרה. דאס איז נישט קיין שאלה, ס'איז נישט נוסח אשכנז אבער נוסח ספרד פאר ברכו איז הושיעה צדיקים השם מעוזם בעת צרה. מקווה ישראל מושיעו בעת צרה, און דאס ברענגט די גמרא אין תענית אז בעת צרה איז געווען די זעקסטע ברכה ברוך אתה ה' העונה בעת צרה. מען קומט יעצט צו חמשה עשר בשבט, ויבא קין מפרי האדמה, ראשי תיבות מקווה. די זכות פון ט"ו בשבט זאל אונז אלע ביישטיין און מען זאל מצליח זיין מארגן, זאל נושא חן זיין און זאל האבן הצלחה. אמן. די סופי תיבות פון ויערכו אתם מלחמה בעמק איז אויכעט מקווה. קטונתי מכל החסדים ומכל איז ראשי תיבות מקווה. רבות רעות צדיק ומכולם יצילני השם איז סופי תיבות מקווה. דער אייבערשטער זאל העלפן אז איש לרעהו יאמר חזק און מען זאל זיך איינער האלטן ביי די צווייטע און נישט לאזן די רשעים עוקר זיין די גחלת וואס איז געבליבן פון חתם סופר, און די זכות פון חתם סופר וועט ביישטיין צו יעדע איינע, צו די גאנצע קהילה, יעדע איינע באזונדער און אלע צוזאמען אוודאי, און מען זאל האבן א געוואלדיגע געוואלדיגע ישועה, תחל שנה, תכלה שנה וקללותיה, ראש השנה לאילנות, תחל שנה וברכותיה. אמן.